Dir Dammen an Dir Hären, léif Memberen, léif Frëndinnen a Frënn, léif Vertrieder vun der Press och, mir hunn eis geduecht, et wär vläicht nëtzlech, datt mer dee Slogan do awer kuerz gingen erklären. School for Future, dat, do sinn Ofkierzungen dran, déi vläicht net jiddwerengem esou geleefeg sinn. Mee Dir alleguerten, sinn ech mer sécher, schreift SMSen oder kritt SMSen. A wann Der eng SMS kritt vun engem, deen Iech méi no steet wéi en aneren, da steet do ganz dacks um Enn DK. An den DK heescht dann décke Kuss. A mat esou Ofkierzungen hu mir probéiert hei ze schaffen. DK, dat ass elo Lëtzebuergesch, mer kënnten et och op Franséisch maachen, mee mer hunn eis fir dat Englescht entscheet. An déi englesch SMS-Sprooch, dat ass jo d'modern Sprooch vun der Jugend. Ech ginn Iech do elo e Beispill, Wann ech Iech eng Kéier esou eng SMS wéi déi leite schreiwen, T42 1600 CU, dann heescht dat, Dir sidd de Mëtteg Tea for two bei mir invitéiert ëm 16 Auer. See you heescht bis dann. Just fir Iech e Beispill ze ginn, wou déi 4 do hierkënnt an eisem Slogan School for Future. A wéi gesot, mer wollten eng modern Sprooch huelen, eng Sprooch, déi och d'Jugend usprécht, well et geet jo hei ëm d'Zukunft vun der Jugend. An déi 4, déi heescht direkt méi Saache wéi just nëmmen eng. Si heescht fir d'éischt emol fir. Eng Schoul fir d'Zukunft. An da steet 4 awer och als Zuel 4 do. Dat heescht 4 fir déi Haaptachse vun eiser Reform, eise Reformpropositionen, esou wéi de Roby se elo gläich wäert duerleeën. Also d'Véier och fir déi 4 Haaptachsen, déi do sinn, d'Reform vun de Strukturen, d'Reorganisatioun am ganze Fundament vum Schoulbetrib, d'Qualitéitskontroll, Kontroll an Konkurrenz. Méi dozou elo gläich. Déi 4 steet also fir déi 4 Haaptachsen vun der Reform, awer si steet och nach fir ganz vill méi. Et ass e Slogan mat ganz ville Facetten. Dir kënnt en zum Beispill vun hannen no vir liesen, Future for all, eng Zukunft fir all Kand. Dir kënnt en awer och vun ënnen no uewen liesen, Alleguer fir d'Zukunft, All for future. Dir kënnt en awer och elo queesch liesen, Eng Chance fir d'Zukunft. An Dir kënnt en och nach eng Kéier anescht queesch liesen, dann heescht et School for all children, eng Schoul fir Kanner alleguerten. An domadder ass am Endeffekt an engem kuerzen Slogan de ganze Programm, dee mer Iech haut wäerten virstellen, resüméiert. Lo kann een sech, et ass e Slogan jo, deen een, wann een deen an esou vill Richtunge vun ënnen no uewen, vu riets no lénks an d'Déift ka liesen, mee ech gesinn et esou, ganz einfach, datt mir als adr hei mat deem Schoulprogramm an eng véiert, an eng nei Dimensioun wëlle virstoussen, déi mer bis elo am Unterrichtswiesen hei zu Lëtzebuerg nach net kannt hunn. Et ass eng nei Dimensioun, an dës nei, dës véiert Dimensioun, et ass dat einfach Dimensioun, wou all Kand seng Chance huet. Als adr striewe mer op jiddwer Fall mat engem kloren Zil virun Aen léiwer déi véiert an déi nei Dimensioun un, ewéi déi, wou mir soen, d'Nulldimensioun, an deeër sech d'Educatiounswiesen zanter 20 Joer, op d'mannst 20 Joer de Moment hei zu Lëtzebuerg beweegt. Well wësst Der, ech hu mer alt geduecht, wa se wéinstens sech an der éischter Dimensioun beweegt hätten, well do, déi éischt Dimensioun, dat ass, do hutt Der e Punkt an do gitt Der op enger Streck virun. Mee se si mol net virugaang, si sinn ganz einfach um Nullpunkt stoe bliwwen. An da schreiwe mer um Plakat, an da sinn ech och gläich fäerdeg, schreiwe mer E égale mc carré. An da si mer jo elo erëm beim Einstein. Mir soen och elo net, datt onbedéngt all Kand en Einstein muss ginn. Mir wëllen och net aus all Kand en Einstein maachen. Mee mer wëllen awer mat deem E égale mc carré symboliséieren, datt all Kand méi Chancë verdingt huet, besser Chancë verdingt huet, ewéi déi, déi em haut an deem Schoulsystem gebuede ginn. Ech soen Iech Merci. Ah jo, pardon, a wann Der eng Kéier elo esou eng SMS wéi déi heite vu mer kritt, loosst mech net mat deem latzegen Téi eleng sëtzen. Merci.